Hai, selamat datang di video Amanda Cantik. Jadi hari ini tuh aku lagi gabut banget, sumpah. Ya. Tadi kan aku habis nyeritain HP butut ini. Ya, betul sekali. Kalian nonton aja ya di short aku, oke? Jangan lupa subscribe dan like ya. Subscribe itu nggak usah pakai duit, udah subscribe aja nih, langsung bisa, ya kan? Nah, aku karena gabut hari ini, jadi aku mau masukin HP ini ke kulkas. Jadi kayak aku penasaran gitu, dalam isi kulkas kalau ditutup itu apa. Oke, ayo coba. Sebentar, aku cepetan. Oke, kita langsung aja. Tapi mohon maaf, isi kulkas aku sangat ada yang pengen. Aku gabut, awas ya. Tak masukin ke dalam tapi jangan sini. Di sini aja deh. Oke, apa jelek bau tai. Bapak, enak gak di dalam kulkas ini ya? Kakak. Jangan dibuka. Do you wanna dance swimmer? Dimana guys, di dalam kulkas, asik gak? Gimana guys dalam kulkas? Dingin kan? Seger kan? Kalian gak usah mandi, kesini aja yuk ke video aku. Jangan lupa subscribe. Dadah. Bye bye.